Assalamu alaikum, Soninkan lemu, Soninkan mugano, lellen do xeeri, lellen xubarun payke, o ki bankandin xadanga, gelli telemu rabi tuno, xubaru loraqe. Commission kebe ga sikki i kunga gelli coronavirus dossier nkaranga. Lenki kotanga i do taxu ŋume kudo i ga fayini i ga feru u ku benu kutunu kunga gelli bogonde nta fillande. Wente kebe fasandano ku benu ga sikki kunga gelli jama ɲimmanka xase ke danga lenki kotanga i do dagana liyen ŋume kunga kudo i ga fayini i ga a haqu unkitta a moxo kebe. Ministre kebe ga sikki gelle xaranŋen karanga, daru examen kebe geni brevet en ŋa kunga i kata a résultat ni njunjunu kunga i kata a bankandini i kunga i tangana a keme su wutu u kunga tampille ke yandi wale ŋutu. Xa bismillah, xubarun payke Soninkan xannenga i ga giliti xadanga tele murabitun xubarun pofana. Ngeni i kebe ya kunga commission kebe ga sikki kunga gel alhoba ke ko karanga a geni corona ke dossier nga lenki kotanga i do taxu ŋume kunga kudo i ga fayini i ga fereni ku beni kutunu kunga. A na ɲi kun fereni i ga sikki campagne, i ga sikki campagne ke danga a geni campagne kebe ga sikki gelli bogonde ke danga. O na a bankandi xadanga lenki i kota nga a kunga an xawanta kunga i na bogonde njoppa kunga a na ɲi ta fillande nga serbeni ke di ta fana ke e deberi. Lenki kota nga i do dagana liye ŋume e kunga kudo i ga fayini i ga fere kurumbo o kubeni walla baranga. Ministre kebe ga sikki geli yonkinca hankaranga a di sappanga tampille do leru naxti su u kunga ma i ge kata a koyini jamane lomunga watte ke a ga siga kebe. O na a bankandi xadanga ke tampille do ku leru naxti leguru kunga i kata koyini nanti soro o i kata a bankandini i kunga i ti i keme a do tansege do soro naxti kunga watte ke kuɲa fanka. A na ɲi soro kurumbo o geni soro naxti kuɲa daga do Alla farunga na soro faru toxo simi samene ke tampille do leru naxti legerunga. Komo o filli i kunga a do tansege do soro naxti kundi Alla ciga na mama hakkati kebe i ga selle watte kebe geni coronavirus. Coordinateur a raqe ga politique nga o na a bangandi xadanga a na ɲi parti ni ɲeri coordinateur geni a ga bakka parlement nga a kata a bangandini a ti jamane ke romunga lenki kotanga kebe gi i kisindini do kebe gi te i denne e kane e kunga a yani taxe nga i ni kittun kinime i na me mugu xambane kunga i na fay mi yu katana me pancurun kita a kata ke araye ya walla jamane ke yimmanke ŋure Mohamed Wul Cheikh Wul Khazwani. Fedde kebe ga sikki gelli i fasande nga gelli jama ɲimmanka xase ke danga a geni Mohamed Wul Abdel Aziz o na a bangandi xadanga lenki kotanga i do dagana liyengi me gelli i tineni ke e kotanga kudo i ga a fayini i kunga i ga sikki do a kayti ke battenga moxo kebe. Xa lenki kotanga a geni i ga fereni benu su kohome kunga a na ɲi i ga fayini jama ɲimmanke xase ke i ga bagandini kosonga moxo kebe. I geda arayu benu su kohome kunga lenki kotanga kiti kitano o nga kunga mamanka kiti kanga lenki kotanga i ti ku arayu kunga inti di battenga lenki inti do i battenga a xumbene i balambala moxo kebe e gan xawanta. O na a bangandi i xadanga kofo kebe ga sikki geli fasande ndanga geli jama ɲimman xase ke a geni Mohamed Wul Abdel Aziz i kata a bangandini i ti xanti dungene lenki kotanga beri ga fasandini serbe danga lenki i ga sa fasandini serbe danga i siga do kille naxa har terende kunga kati beni shab lenki kotanga inti i mi dunge a danga fi gebe e kunga hari a ga noqu kebe kason kake lenki kotanga i kata a bangandini kunga i ti a me i baxayi i siringa i kata a bangandini xadi i ti hari a dossier ke kudo i na kita i maxanga i kata a bangandini i ti a mi nowo. Examen kebe geni brevet nga ministre kebe ga sikki gele xaranŋunden danga Mauritanie jamane noxo nga o na a bangandi xadanga i kata résultat ni junjunu u kunga gelli tineni ke e kotanga a na ɲi examen kebe i ga xili brevet nga. I kata a bangandini i tolomunu ku beni ke di i wale ŋutu kunga an ga na keme su wutu kunga tampille ɲandi wale ŋutu. Serbeni jaten gi dangi examen ke 113 wani a do komo sikki. Serbeni xa jate e ŋa kunga i gedi derunteri aw tengere 15633 i kunga a do o 16 do soro 6. O nda giri no ŋa ku bitolegeru ku ŋa kammu ku beni gi toxo ku ŋa hawdini ku filli ku ŋa i kata a bangandini i ti kammu ku ŋa i di bonondinden fo gebe ndeberi gelle hawdini ku. O na a bangandi i xada ŋa a ku ŋa i ti i kani i ŋa ku ŋa xubaru nge diriti moxo kebe fo nga tengene keme ta ka i ya nkere i ku ŋa gelli hawdini ku filliya. Kani foni ku ŋa doru ɲani ku ŋa foni i ku ŋa jongu ɲani a do guppu ŋa i kata a bangandin ku ŋa i ti bono fo gebe en kata ɲana ku ŋa gelli hawduni ku filli. O nda giri no ŋa a ku ŋa golɲaŋano ku beni ga gollini i ku ŋa bitikinu ku beni geni ML a na ɲi lenki kota i diplôme ni ŋa i maxa a ŋa ku ŋa a na ɲi fankanti tu i xa kata buttudun sikke deberini i ti ga maxa kori ku ŋa fanka ke ni xa ke fo buru golɲaŋano ŋa beri jamanen sarero mu ɲaniya i diplôme ni xawi i maxa ŋa moxo kebe e ga an xawanta ken ku ŋa i xa ti ma i gan kefi i ku ŋa buru golɲaŋano ɲa. O nda giri no ŋa tan o telle Algérie a ku ŋa o na a bangandi i xada ŋa a ku ŋa lenki i kota ŋa a ku ŋa Algérie ministre kebe ga siki gelli jamanen sella don xubare ŋa a kata a bangandini ku ŋa haqqati kebe i gedi conférence de presse deberi a kata a bangandini gelli tineni ke kota ŋa a ti i ku ŋa golli ɲa lammaxu o ke do o axaxu do fofo sugeni do Morocco jamanen naxa ŋa gelli tineni ke kota ŋa a ti di karantelle i di kutu beri Morocco jamanen ŋa inti Algérie jamanen dorno ku ŋa a gedi ɲi ku ŋa gelli ganxase e ku ŋa i gedi i kaba fini ku beni do i geni gollu ku beni ɲana Algérie jamanen ŋa harbisa i finni i kaneya a maxa ŋa. Ministre ke kata a bangandini a ti kun gollu ku ŋa intaxa toŋoniya ken ku ŋa i di karantelle. Kundu ɲani Soninkalle mu Soninka xammugano xa geri fofo baga xa kata ɲana noxu su kuwandi lenki xubaru ŋa gelli tele Murabitun xa katti o bucce xa warama o na xa simmandi do xubaru loraqe. Commission kebe ga a sikki ku ŋa gelli i corona ndaŋa a dossier ŋa lenki kota ŋa i do dagana liye ŋa ku do i ga fayini i ga fereni ku beni kutunu gelli boxonde enta fillande ŋa. Fasandano ku beni ga fasandini jama ɲimmanka xasenda ŋa i kata a bangandini lenki kota ŋa i ti do dagana liye ŋa me ku ŋa xa fofo mu no beri hari na dossier nkita ku ŋa i kata a bangandini i tami nowu. Ministre kebe ga sikki gele xaranŋen do xaranŋunden karaŋa examen kebe geni brevet ŋa i kata a résultat ni junjunu o ku ŋa i kata a bangandini i tangana keme su wutu ku ŋa 20 e ke ku ŋa i yandi wale ŋutu. Kundu ɲani Soninkalle mu Soninka xammugano xa geri fofo baga do xa kata ɲana noxu su lenko du kuwa kita duna don xubaru xa harbisa o na xa simmandini ya nanti ku ŋa i be gana lefi yillene xubarun fayini Alla wa i fayini Murabitun page Facebook ŋa ken ku ŋa o tin xada ŋa o xumbene Alla gana duŋe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.